Ah, oui. Ah, oui, Siti. Hello, hello. Good afternoon. Afternoon na mga kapatid. It's lunch time. It's um midday. Wow, this is my lunch. It's salad with chicken. Mahilig talaga kami sa chicken. Ayan, salad na alam nyo to mga kapatid, it's endive. Nakalimutan ko ano ba sa English ang endive. Endive and orange. And then I have a corian. It's like basilic corian. It's called it corian. It smells good, and we have little we put on top sesame with, and then sauce. Oh, very simple. This is my very simple lunch today. Ayan, with chicken. Kakaiba kasi may orange. Ang orange, alam naman natin, mayaman sa vitamin C. At itong endive, mga kapatid, maganda ito. Ang benefits na makukuha natin ito ay mabuti siya para sa ating kolesterol. Para sa kolesterol, wala naman akong kolesterol. Pero maganda siya sa araw-araw itong kakainin natin. Maraming benefits na makukuha. So, ayan. Complete na rin kasi may meat, may salad, may orange, meron na tayong vegetable, meron na tayong fruits, and with this one, very smell good. Well, ito lang po mga kapatid, very simple lunch time. Sana ay magustuhan ninyo. So, ayan lang mga kapatid, magmukbang na tayo ng salad. Happy meal, happy Tuesday everyone. Wow, sarap. Masarap mga kapatid. Lagi namin kinakain ganito. Lagi kami nagsasalad ng endive with orange. Masarap kasi. Masarap siya. At napakabango. At chicken. Let's eat mga kapatid. Sarap. Masarap. Simple lang naman pero masarap. At may vitamins, may nutritious salads naman to. Nutritious salad. Endive. Endive, in English is endive. Endive din siya. Ang sauce. Ang sauce niya napakasarap. Kaya, masarap. Ayan mga kapatid. Sarap. Si Samuel dose bien le mélange de ce pesto avec sa pâte, ça va donner beaucoup de goût et une très belle couleur à cette tagine. En revanche, qu'est-ce qu'il a fabriqué avec sa pâte là? Ça, je sais pas, tu l'as fait au frigo comme ça? Oui, j'ai façonné. Ça va faire quoi? Ça va sécher? Je sais, j'ai patiné, mais sur le moment, le stress, la précipitation, et le film est à l'autre bout de la cuisine, et je sais pas, voilà. En laissant sa pâte à l'air libre, il va avoir toutes les peines du monde à la passer au laminoir. Et oh! Try nyo mga kapatid.
mag-salad kayo, lagyan nyo ng orange. Ang sarap. Kasi ang orange medyo manamis-tamis, medyo maasim-asim konti. At vitamin C. Masarap. With salad. Gawing salad. Napakasarap. Mm. C'est un petit peu sec. Tremble. Ah, ouais, c'est clair. Tu me fais peur, ça, mère. Je la laisse au fond. Je la sens pas, là. Je la sens pas, l'histoire. Je suis très, très inquiet. Elle est bien, ta pinte, là. On visite l'Italie, mais on n'a pas encore passé la frontière. Bon, et ça va venir, ça va venir. Il y a des cols, tu sais qu'il y a des cols à franchir. Donc, je pense que du côté de Monaco, c'est signe. Eh oui, Monaco, c'est bien Monaco, oui, hein. Oui, mais j'aimerais bien aller en Hongrie, j'aimerais bien visiter un petit peu. Là, je sens encore tout à fait là. Amor ko. Allez, Samuel, courage. Dans ton ambassade, tu es seul aux commandes. La pression. With parsley, mga kapatid, parsley, yung green, masarap siya, mabango. Napakasarap siya sa salad. At lalong nagpapasarap sa chicken. Talagang nakapagbigay ng sarap, lalong masarap. Ang orange, at saka andiv, tapos sesame, tapos sauce, tapos yung parsley. Oh, ang sarap. Et oui, c'est pas mal. Qu'est-ce que tu croyais, Philippe? Elle assure, mon Alexia. Reste plus qu'à faire le bouillon. Et grâce aux pâtes d'Alexia, je suis sûre que le tiramisu de Florian sera dégusté. Là, je prends juste la croûte. Ayan lang ating simple lunch today. Salad with orange, endive salad with orange, and chicken with parsley. Napaka-simple with sesame. At sauce, alam niyo mga kapatid, napaka-simple lang pero napaka-nutritious, napakasarap. Pwede ninyong itry. At alam ko magustuhan din ninyo. Yung mga conscious dyan, yung gusto na lumit, bumaba ang timbang kung medyo mataba-taba tayo. Pwede din ninyong instead na sauce, pwede ninyong lagyan ng lemon. Tapos kunting yung hindi lang masyadong maasim, kunti na ano ng asim, kung anong gusto ninyo na, kasi kami ano lang, sesame oil, sesame seeds, at saka olive, konting olive, at saka yung vinegar, yan ang inano namin, ilalagay. Masarap siya, sana magustuhan niyo. Happy Tuesday everyone, thank you, sana panoorin at i-like ninyo, i-subscribe ang aking munting YouTube channel. Salamat! Ayan, malapit ko na maubos mga kapatid. At yung nakikita ninyo yung sauce lumami kasi yung orange mag-juicy siya. So habang nabababad yung andiv sa sauce, lalong sumasarap. At yung andiv hindi siya mapait kasi yung pinaka bata na andiv, at saka tinanggal yung pinakagitna kasi mapait, sinanggal lang ng konti.
Kasi yun po ay nakapagbigay ng nutrition sa ating katawan. Mm. So, ayan. Simple salad lang, simple lang yung aking lunch today. Alors, parle-moi des pots qu'il y a là, Pop. Là, on les a mis à dégorger, tu peux voir? J'espère qu'on n'a pas trop de sable, parce que c'est extrêmement désagréable. Alors, quand tu mets de l'eau, tu mets de l'eau, quoi. Tu mets de l'eau jusqu'à là. Plus il y a d'eau, et mieux c'est, hein. Quand on de mettre de l'eau, il faut changer l'eau régulièrement. Il faut bien mettre les pots à dégorger dans un grand récipient avec beaucoup d'eau. Et là, je Ayan mga kapatid. ça peut pas marcher. Change d'eau. Sana nagustuhan ninyo yung aking konting palabas sa tanghaling ito. At sana mapanood ninyo at i-subscribe ninyo po ang aking kubo, ang aking YouTube channel. At na marami pa tayong update na isusunod. Ayan. Matatapos na talaga. Ayan, matatapos na ako.